Ua mai ale Iloiloga o mau i le mafuaaga e te tauai. Ona faasee e sele tamaita i faamasino ia Talasa Atoa Saaga. Mai le tau aveina o le mataupu i le vao Samuelu sua, malona toʻolua o Sivai Kepi. Ma o le aso tofi o le vai aso le nei, o le atuina mai i le whaiunga i le mataupu. E lua vaenga sa finauina le loia Samuelu, mua. E le anga va Talasa e na te tau aveina le mataupu. O nolo o ilu mo le faamasinoga mawalunga le talosanga apili e Samuelu. E faasanga le whaiunga Talasa. Le ana ia te ena le talosanga e te tala i tua Samuelu malona toʻolua. Lona lua. O Talasa o le faamasino o le tulafono, ma o ia foʻi o le faamasino o mau i le lava faamasinoga. I le sila le lo ia Samuelu, o le faamasino o le tulafono o le faamasino o le faamasinoga, ai o le faamasino o mau i se mataupu, o faatonu latou te whaia le whaiunga o le faamasinoga. Peita i le mataupu o Samuelu ma Sivai, o Talasa e le ngata sa avea ma faamasino o mau o le mataupu, ai o ia foʻi o le faamasino o le tulafono. Na whaalia foʻi e iei se so o tanga o le faamasino ma leo lo o tangi, e ala i le latou au lotu. E lei se whinaunga le itua leo e whaasanga le whinaunga le lo ia ma Samuelu, ma o le vai aso fō le atuina mai e le whaiunga, pe talia le whaase e se o Talasa pe le ai.